Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Samia Boy. Samia ta nos Miss International Curaçao 2026. E ta bai representa nos na november awo na Tokyo, Hapon. Nos ta bai konosé un tiki mas kon bin Samia a bin den e kaminda di beyesa, e mundu di beyesa. Promé ku nos bai papia ku Samia, laga nos duna oportunidat na esun ku ta hasi e programa aki posibel. Manera mi a bisa, nos ta papia awe ku Samia Boy, ku ta nos Miss International Curaçao 2026. Samia, bon bini! Danki, danki Valeska, danki pa tin mi akinan presente. Mi ta sumamente agradesí ku boso sosten pa rumbo Miss International na Japon. Spannend, hè? Hopi spannend. Spannend. Bo tin un par di luna pa bo kaba di tune up e kosnan, si? Sí, sí, nos tin sigur. Anto mi ta haña un tiki kòrtiku, pero mi Tòg ta, wèl? sí, tòg wèl. Mi ta haña ku kuater luna ta tiki, Ta tiki. pero mi ta tuma kada momentu ku hopi alegria, anto prueba di disfrutá e proseso, anto siña hopi di dje. Sí. Promé ku mi bai, nos bai sa kon bin ba drenta den mundu di beyesa. Esaki ta promé partisipashon grandi asina aki pa Kòrsou? Ku mi ta representá mi pais Bo pais, internashonalmente ok. sí, pero mi a partisipá na Miss Kòrsou den aña 2025. Ok. Anto mi a keda komo promé finalista, ku pa ami tabata un bendishon pasobra hoy en dia otro oportunidatnan a bini anto mi por representá mi pais komo Miss International, ku ta un sertamen hopi diplomátiko, hopi respetá i e ta wòrdu organisá na Hapon, ku ta un pais ku semper mi a deseá di bai. Dus uiteindelijk Dios ta tin un plan mas mihó pa mi. E oportunidat ta presentá. Sí, sí. Samia, konta mi kon bin bo a drenta den e mundu di beyesa? Sí, bon, pa mi e tabata un soño ora mi tabata mas yòn, ku dieseis aña. Ami semper a gusta e parti di ontwikkeling, dus persoonlijke ontwikkeling. Anto mi a tuma e desishon di partisipá, pero despues di mi estudio. Anto manera nos tur akinan na Kòrsou nos ta bai den exterior bai studia. Ora mi a kaba vwo mi a bai Hulanda pa mi hasi mi estudio na Erasmus. Mi a mi a studia rechtsgeleerdheid i el a dura mi bastante largu. Mi a tin un tiki vertraging pero al final semper mi a keda ku e deseo di por representá Kòrsou. E deseo di bai partisipá anto Ta bezig ku e parti di beyesa a baha pero mi deseo di representa Kòrsou semper a keda inanan. Anto ora mi a kaba mi estudio mi di no esaki ta e momentu, mi a bin bek Kòrsou anto mi a partisipa. Bo a partisipa. Sí. Pero bo ta bezig ku bo estudio ainda bon kaba tòg? Sí, pasobra ora mi a kaba mi bachelor ku mi a bin bek Kòrsou ainda mi no ta tin mi master pasobra mi a tuma un aña pa mi por representa Kòrsou i na e momentu ei Ma m'a sigui ku e reto di Miss Universo i despues di Miss Universo komo promé finalista mi a kumpli ku esei, anto m'a disidí di bai hasi mi estudio ku aktualmente mi ta finalisando ku ta un master den International Business Law. Anto durante e periodo aki mi a haña e oportunidat di por representá Kòrsou, anto m'a tum'é ku man abrí. Kiko ta e sentimentu pa ta den un sertamen di beyesa? Kiko bo eksperensia ta? Kiko bo kiki bo ta sinti? E ta duru, e no ta semper fásil. Ami ta un persona ku ora mi ta hasi algu mi ke hasi hopi bon i mi ta trata di focus riba kos ku ta trese ami hopi alegria. E parti di e proyekto sosial ta loke ta inspirá mi, anto duna mi hopi felisidat, lo mi ta purba di focus riba esei. Miss International ta un organisashon tambe hopi diplomátiko, anto nan ta balorá inteligensia. Dus mi ta purba di lesa hopi, anto krese no solamente personal, pero tambe den mi sabiduria i mi algemene ontwikkeling. Anto ya, kada bes mi ku mi por bai un lugá pone un sonrisa riba mucha su kara òf bin ku un proyekto ku ta ku tin un impakto na nivel nashonal i internashonal, mi mi ta hasié. Enton esei ta lokual semper a motivá mi i inspirá mi di sertamen di beyesa. Pero bo tin un proyekto tambe bezig awor kuné, no? Sí, mi tin un proyekto ku a kuminsá dos aña pasá. Ora mi a bin bek for di Hulanda, mi a disidí di kuminsá ku mi proyekto. Anto awor aki ku e plataforma di Miss International mi ta bai usa e oportunidat pa por engrandesé e proyekto aki na Kòrsou. Anto ku Dios ke mi ta haña mas sosten di nos Minister di Ekonomia i Salú pa asina por konsientisá mas hende tokante mi proyekto. Nos por sa un tiki mas di e proyekto? Klaro, sí, sí, sí. E ta. Focus riba SDG number 12, ku ta para pa Responsible Consumption and Production. I e ta un, un, na nos kunuku nos a kuminsá un hardin kaminda nos ta kultivá berdura ku fruta lokal. Anto nos a sera un partnership ku Kontiki Beach Resort kaminda nos ta recycle tur nan kitchen scrapsnan. Anto mi mishon ta pa nos konsientisá pueblo importansia di ta mas bewust kon nos ta ga om ku waste i no esei so, tambe realisá nos impakto, anto ku kada akshon chikitu por tin un impakto riba nos komunidat. I aki na Kòrsou nos Ekonomia ta kresiendo hopi, espeshalmente den e sektor di turismo. Anto di nos tambe tin ku realisá nos responsabilidat pa ku esei. I ta hopi bunita di wak kuantu kitchen scraps nos ta bezig ta resiklá pa siman, ku ta mas ku shen kilo pa siman, pa dos aña kaba. Anto nos ta traha ku e kitchen scrap ei compost i compost praktikamente ta regenerá e tera. Anto ku e tera ei nos ta produsí berdura i fruta. E ta hopi bunita pasobra e ta un circle i bo ta mira ku abo komo ser humano tin un impakto kisas chikitu pero grandi. Anto mi lo ke inspirá mas hende pa nan kuminsá produsí lokal i no ta solamente bon pa nos ekonomia pero tambe pa nos mes. Entonces ya, esei ta mi mi social project ku mi ta yama Mas ku un Kunuku. Anto danki na e plataforma aki mi por dun'e visibilidat i ya, loke bin kuné lo mi ta sumamente kontentu. I bo ta plantando kaba? Tin ki den ki den ki kasina aki? Nos tin hopi berdura ku fruta, eggplants, tur tipo di kropsla, nos tin spinazi, nos tin komkommer, pampuna, tomati, tur tipo di, si. Bo mes ta planta tambe? Si. Bo mes ta susha e man bunita nan? Si, si. Mi ta haña masha leuk, ta mi pashon. Anto e ta un momento pa mi. Ora mi tin nannan mi ta kom tot rust. Anto ami ta kere ku den bida nos no tin ku lubida importansia di kosnan simpel. Pasá ta kosnan ku ta trese nos hopi alegria, anto trankilidat, anto pas, ta lokual nos mester hoy en dia. Anto pa ami el a yuda mi semper den mi trabou, den mi bida personal i manera mi a bisa e ta mi pashon. I kon kon bo ta bai laga yega te serka e pa konsientisá e pueblo ku nos mester produsí nos mes kumida? Nos mester ta mas konsiente di nos mes loke nos ta kome, produsié, kon pa hasié. Kon kon bo tin intenshon hasié? Ku e plataforma aki mi por duna e proyekto visibilidat. Anto mi ke engrandesé e proyekto pa asina mi por eduká mucha. Mi por bisita bishita skol, mi ke bishita e prizòn tambe ku a kuminsá ku un inisiativa asina aki. Sí, korekto, nan tambe. Anto, komo Miss International mi ke sostené tur tipo di inisiativa ku tin di aber ku e proyekto aki. Anto danki Dios aki na Kòrsou nos ta hopi konsiente, nos ta nos ta bezig ta mira e balor di produsí lokal, anto Manera mi a bisa como Miss International semper lo mi sòru di promote y sostene e proyectonan aki. Bo ta, mi ta beta bo ta un hende hopi, mi wak na bo, awor mi, prome ku nos a kuminsá e grabashon mi a bisa bo, bo kara ta hopi simpel, bo sa no tin hopi makiyahe. Asina bo ta normalmente? Sí, normalmente, normal mi no ta ni usa hopi makiyahe. Mi gusta ta den mi propio Natural, sí. skin, natural, simpel. Pero esaki ta un trabou. Hopi hende no ta mira asina, pero ta un trabou. Anto bo tin ku asumí e responsabilidat di representá bo pais. Anto kana nètjes. I e ta yuda bo tambe den bo bida personal pa bo tin tur kos orden, Organisá, sí. organisá. I e ta un struktura, e ta un struktura ku ku ta laga bo krese komo persona. Sí. Bo ta haña ku e hende muhé Tin ku bai pa un mis pa e hasi e kosnan aki? No, e no tin ku bai pa un mis pa hasi e kosnan aki. E por hasiel ku su funshon di sea e ta un dòkter, un abogado òf e ta traha den media, whatever e su posishon ta, si e tin un proyekto sosial ku e ke hasi, e por hasiel. Pero si bo tin e deseo di representá bo pais, e ta un bunita kombinashon. Anto esei pa ami tabata semper un inspirashon pa bira embahadora di mi pais i mi di wow, ta algu ku mi por usa, ku mi por kombiná mi estudio, mi deseo di representá Kòrsou, mi amor pa Kòrsou, anto e parti di e proyekto sosial. Osea mi a misa ku bo no a kaba bo estudio ainda di master, lo bo tin ku bai bèk. Kon bo ta bai hasi ku mene te kon leu bo ka yega ku e proyekto na Kòrsou? Kiko, kiko ta bai pasa ora Samia bai bèk? Ami ta gusta un challenge. Anto mi ta kere ku ora bo ta yòn bo tin ku tuma tur oportunidat ku bin serka bo, anto make the best out of it. Mi estudio ta kasi kla, ta mi tesis so mi tin ku skibi i tur kos ta planning. Ora bo plan tur kos bo ta It it really helps, it makes wonders. Anto mi ke ta un inspirashon tambe pa mas hende ku no, i vooral hende muhé, ku bo por hasi nan tur dos. Bo por ta un beauty queen, manera nan ta bisa, pero bo por studia, anto bo por traha i krese komo persona. Nice. Sí. Ke men si, pero si bo ta kabando un be bo ta bin Kòrsou bèk. Mi ta supone Mi lo bo. ta, mi ta bibando na Bo ta Kòrsou. bibando bèk kaba. Sí, mi ta Solamente bo tin un bibando kaba, bèk bo kaba. bo ya bo tin ku skibi bo bo Sí, esei mi tesis ta ke men. hasi online. Hoy en dia hopi kos ta posibel Sí. online. Sí. Despues di covid tempunan a kambia. Sí. Den mi field tambe nos ta traha hopi online ku kliente. Sí. Tin ora mi ta traha na kas, tin ora nos ta traha fysiek aanwezig serka nos klientenan. Pero bo tin ku bai mei ku e tempu. Sí. Mi estudio ta focus tambe hopi riba e parti di digital commerce ku ta siña nos komo hurista pa ga om ku e mundu digital. Sí. Kon pa tra ga om ku AI bijvoorbeeld. Antes Sí. mi tabata wak AI manera algu hopi negativo ku ta bai kita mi trabou. Pero nos por us'el pa nos por traha mas efisiente. Dus ya, tur e kosnan ei, anto danki na tur esei hoy en dia nos por kombiná nos pashonnan ku nos vokashonnan, anto ya, Tòg logra. haña un balance den nos persoonlijke leven anto tambe nos trabou. Oké, i awor aki nos tin ku bai dia 25 di novèmber, bo ta na den e elekshon na Hapon. Sí. Kiko nos, kiko, kiko ta ta bo dilanti awor aki pa loke ta trata e preparashon? Kiko bo tin ku bai konsentrá riba dje Prinsipalmente pa e e elekshon aki. Bon, Japon ta focus hopi riba e parti di inteligensia, anto kiko bo ke aporta na e e organisashon. Anto ami ta wak e manera un trabou, kiko mi por offer e organisashon na Japon komo embahadora di Kòrsou. Anto mi ta kere ku den mi geval mi ke focus hopi riba oratorio. Mi no ta perfecto, tin momento cu mi ta insigur, tin momento cu mi ta mi ta twijfel, anto mi ta kere cu oratorio ta duna bo mas self confidence. Dus e parti ey mi ta bezig traha hopi riba dje, tambe e parti fisico cu ta importante, bo bo cuminda, bo salud, so ora bo ta train tin ora bo ta lubida di come adecua, anto como embahadora di Corsou y tambe Mi plataforma ku ta enfoká riba kuminda lokal i nos salú, mi ke representá esei. Mi ke ta un hende muhé ku ta take care di mi mes i kome saludabel. Dus e parti ei mi ta fokusa mi hopi riba dje. Anto e otro challenge ta ku mi tin ku disfrutá, ku tin ora nos ta lubida di disfrutá di e proseso. Anto nos komo isla chikitu pibia nos ta pensa nos no por yega leu, nos no por, pero nos a nos a mustra mundu ku nos si por. Nos a nos a mustra. Sí, anto nos a mustra mundu ku nos ta disfrutá di e proseso ora nos tin nan. Anto esei ta lokual ami ke hasi. Blue Wave a inspirá ami di soña den grandi, pero tambe di disfrutá. Sigur, si. Awor tin un kos masha interesante tòg ku mi ke papia ku bo for di dje. Bo a kon bo a kombiná e parti di beyesa ku ta kita hopi tempu fo'i bo, bo ta bezig ku proyekto i bo a studia, ke men bo estudio no a keda atras, bo estudio semper tabata dilanti. Anto nos ta den e temporada di fakansi ku muchanan ta preparando pa bai studia. Ki kon abo ta mira nan ta prepará nan mes, kon abo a hasié i ki konseho bo por duna nan? Bon, mi konseho ta, semper keda den bo mes, nunka no lubida esei. Anto nos komo yu di Kòrsou nos tin un abilidat di sigui perseverá. Sigui perseverá maske nos ta sinti falta di nos kas, nos nos ta hopi mas fuerte ku nos ta pensa. Dus mi konseho ta no give up, keda hasi bo bèst, keda kòrda riba bo meta, anto un dia lo bo logra. Sigur, sigur. Nan bo ta haña ku e forma ku nan ta skohe kiko nan ta bai studia p'e si abo por tin un bista riba esei, si esei ta korekto? E ta den direkshon korekto? Bon, mi ta kere ku semper nos por mehorá esei. Nos tin ku eduká nos muchanan i pone nan realisá ku nan por soña den grandi, di tur kos ta posibel. Si bo ke kis un trabou ku ta out of the box, ku hopi bia no ta wòrdu mirá manera safe, bai p'e, traha duru, anto nunka no pèrdè e e spark, e spark di. E chispa. E chispa, e ta hopi importante, e ta loke ta duna nos bida propósito. I klaro ku Si ami por duna un mucha un conseho pa cu su estudio na Hulanda, ami lo bisele pensa grandi, no limita bo mes, sigui bo curason y al final di dia esey ta e cos di mas importante, nos tin cu sigui nos curason anto nos felicidad. Sí. E curason ta bati pa 25 di november? Claro cu si. Sí. Sí, e ta Kico nos por bati. verwacht di bo? Kico nos por, kico, kico bo ta, bo ta priminti nos hendenan di Curaçao? Semper tabata mi deseo di representá Kòrsou i hasi nos orguyoso. Anto ni mas kiko pasa e anochi ei, mi ta spera ku lo mi por hasi nos komo yu di Kòrsou hopi orguyoso. Anto lo mi disfrutá, lo mi ha fun, lo mi ta mi mes. Anto ya, loke Dios sea, loke loke universo ke ke pa mi, lo mi tuma ku man abrí. Sí. I esei ta e plafòn di e mundu di beyesa ku bo a drenta òf lo bo bai sigui bai mas? Bon, I I say never say never, pero awor aki mi ta sinti di kurason ku esaki ta e focus, anto despues lo mi sigui ku mi karera. Nice, hopi bunita. Sí. Samia, kontento di a papia ku bo. Danki. Ta un placer pa mi ta tin un Miss den mi programa, hopi bia mi no tin miss nan ta asina druk, mi ta logra haña nan, pero den bo caso mi ta hopi contento cu y vooral cu bo ta bay pa Miss International Curaçao ta algo hopi grandi, bo ta bay representa nos te na Japon y mi ta kere cu lo bo laga nos cara na berguensa y ke manera bo mes ta bisa bo ta disfruta di e momento. I bo ta sòrg pone e focus riba Kòrsou. Juist. Danki Valesca, danki pa entrevista mi, anto danki na Extra pa duna mi e oportunidat pa e televidentenan por sera konosí un tiki mas ku bo. Tiki mas ku bo, korekto. Samia danki na bo i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.